Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A corona situwasi a ini wi kondee de kritisch, dati wani taki a hebi seefi seefi. Na so a dikitoo fu a ministerie fu Volksgezondheid, masaa Rakesh Gayadhar Sukul, tyai kon a fesi na tapu 23 september di pasa de. A taki a de alarmerend, a sani a nái koo, bika ibii dei na moo anga moo sama e kisi corona a ini Saanan kondee. Den sama nái holi denseefi sai na den coronawet. Ai kai a libi makandii taki ibii wan sama di kisi corona, gaanlanti poti a ini quarantaine, tan a ini yu quarantaine. Bigin fu 1 dei fu oktober fu a yali di u de a ini ya, 2021, dan den sama di meke a ini Saanan ma den e tan a doose kondee, di abi nationaliteit fu wan taa kondee, sondee visa den sa teke opalani fu e kon a Saanan. Na so gaanlanti e tyai kon a fesi. Gaanlanti seti a pisi toli ya gi den Saananman di de a doose kondee fu sani fu den sa waka moo bun, en fu a kondee seefi sa kisi wan moo bun ontwikkeling. Na so a de taki diaspora gemeenschap sama, Saananman di e tan a doose kondee, sa kon sondee visa a ini Saanan. Feifi atiosu a ini Saanan kisi medisch hulpgoederen, dati na sani fu wooko a ini den atiosu. Wantu mati fu Saanan a ini bakaa kondee sete a pisi toli ya so kon na a wan. Ala anga ala na tu container den sende kon a Saanan anga rolstoelen, mondkapjes, hand sanitizers anga bedi gi atiosu. Den atiosu di kisi den sani ya so na Mungra Streekziekenhuis, Nickerie Streekziekenhuis, Marwina, Regionaal Ziekenhuis Wanica, Sint Vincentius Ziekenhuis, nanga 's Lands atiosu, lanti atiosu. Na so den kisi sani fu wooko a ini den atiosu. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.